թոռա, քա սկսիմ ըշչի։ Եղլավաշը տնում, քացախը վերոնում։ Քացախը տնում, եղլավաշը վերոնում։ Երկու շեբեթա սրտս կյամա թա, պիրանավոս տիստուս կյա։ Աստուած կտրե մըր մարդին ոսկե խսյաթը։ 100 հատ ադա, ասում, ադա, ադա, ուել, քշերը մուտանըմա, հարաչաթրա մաշկս պետ ծասկե։ Խես կացավ, չքելա նրավ չիլերս հացից, աղջի Մարիանգյուլ։ Հա, հա։ Ու Աստուած կտրետ պերտ-պերտոտ խասյաթը։ Աղջի, էդ չորս պատեն ղաթը մը հունցկեն։ Աշխատուսյամ, իս արև տեղը, շենին տակավոտան գլխավոտուսյան, սովոլացս է շտեղում տերալեգի դումը չնտեղը։ Էդ գիթմնե թողումը սաղորո ջուբերս պտրեիսին կենի։ Հա, էն աստեղ։ Էն օրը վերքեն գյակ չմանում։ Սրանա նրան չմասում, նրանա նրան չմասում, էդ քշերը քոնոստանամ չի։ Սկացալս մոխորվիս դու, հա։ Պատանատիս ուսկյան վեր սկանաս, չինա չմելչուս, օ, աղջի դոդոշկայս։ Չինամ չի սարուսակը վեր, օխտոտը մարդուա, քեցատս նոխտոտը դուս եկա։ Աղջիկը դուսուն գցալ, էն օրեն եշալմ տսալ, մեր Բագրատ սամասվալը երկալած, լափեթնել քմկան տուած։ Շերը շուրթը լոխնի տուած մաչը պեին հիաթը մղռցրել, կեսն էլ փշրուտելա վերեծացել։ Ես լա զարմանում էդ վեր աղջիկը մարդու ընտան, էդքան զիրզիբիլը տամն հինչանին։ Տսալս թավեր աղջիկը մարդու տան, մին ծեր գիրղուն դոշակ տա, մինը մին ռասկլադոշկա։ Բելի խոխան, դուսուն գցում անցվր թիթև կյատոն։ Մերմերի սետնա։ Օ, ու, յանա, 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 թուպումս, թուպումս ոչ տեսնա։ Աղջիկը մարդու ատան հերիք չի, բանգեն գինիշ կանա երկարա չալախո պարակյա։ Մեր Մաքարիտնա։ Օ, ու, յանե։ Արծվարիկը ծիրաստորը չորս ղոլաղ եկած, տերա երկար եկալ հրսանեք։ Աղջիկ քեզ մին հրավիր տուվեն, թա տսնհեն հրավիր տուվեն։ Կերալ խմից, վերջինը չորս բոթոլ լեմոնադ, մի շամպան ուսկնոտ բները ղաթմը ափոր մի տրակ տոն։ Վերնասին վերը թողին, մեր խորեննա։ Օ, օ։ Ու, յանա, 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 յան։ Վեր գիտա սարավր սուկուրատ ընտանի իրե քորան ետը հրսանը քեննական։ Էդ ռոյեն ուրաստանը մնանա չրալ։